Bonjour, chers internautes de This Week News Mauritius. Zordi, pou linterview de la semenn, nou pe akeyir enn personalite ki tre koni a la CWA, mintnan li a la retret, enn personalite anblematik a la CWA, notaman Mamad Bundhoo. Mamad Bundhoo, bonzour. Bonzour, Roukaya, bonzour les internautes. Ou enn figir anblematik a la CWA, anfin, ou a la retret mintnan. Rakont nou inpe ou parkour a la CWA. Mo'nn zwenn CWA an 1979 kom accounts clerk. Mo'nn fer 2 an kote accounts clerk, kom accounts clerk. Apre, mo'nn mite, mo'nn al kote teknik. Kote teknik ki fer, parski mo kontan dimoun met lame dan lapat, mo kontan dimoun partisip ar lekip, right? Lerla mo'nn pase, mo'nn gagn plizier promosion. Mo ti rantre kom works overseer, enn ti promosion. La mo vinn asistan inspekter, mo vinn inspekter, mo vinn senior inspector, mo vinn chief works officer, e lerla mo'nn gagn assignment of duty kom koordinater. Mo mem premie koordinater a la CWA. Right? Parski kan ti ena enn problem lor Lallmatie, kot CWA pa ti pe kapav kope, mem bann ofisie dan Lallmatie ti kit biro, ti al raport zot an Flacq, mwa mo ti al laba. Kan mo'nn al laba, mo'nn ale, mo'nn zwenn bann dimoun, kan dimoun pe anvayir biro, mwa mo'nn ale, mo'nn sey rezoud sa problem la. Efektivman, mo'nn osi konvins dimoun, avoy kamion delo, e lerla, apre enn moman done, apre enn 2 an, lerla, zot nom mwa, la CWA inn trouve ki sa koordinater la, se enn pos ki atenn o piblik, koumadir, kan ena enn problem, mwa lor sa, right? Me savedir, anpes kiksoz dezenere, anpes dimoun al ver le media, minimiz zot ver le media, konplint, savedir, zot gagn a la CWA enn dimoun ki zwenn zot personally. Savedir, pe atenn zot konplint. Right? Lerla, CWA diviz an sis zone, e kan ti ena problem la, Lallmatie, lerla, mwa, mo ti al laba. Pa mwa, mwa, mo'nn al laba, mo'nn anpes kiksoz dezenere, kot mem le gouvernman dalor ti bien apresie. Lerla, zot nom sis dimoun kouma mwa, apre 1 an edmi par la. Lerla, mwa, mo ti vinn head coordinator. Kan mo vinn head coordinator, mo ti ena apepre 40 dimoun travay ar mwa. Mo ti ena de eskavater direk ar mwa. Mo ti ena enn de ofisie travay ar mwa. Mo ti mem enn budget holder. Mo ti pe intervenir antie lil. E sa lepok la, ena de lasesres ki mo'nn zere, mem lasesres 99. E apre, ena de eleksion ki mo'nn zere ar mo lekip. Sa CWA, apre lezer, CWA inert li. Mwa, mo lekip ki rantre, ninport ki ler ena enn problem, pa ti ena zour, pa ti ena ler, mo travay, mo intervenir. Lasesres, mo poz bann tiyo plizier plas, e kot rezoud bann problem, ki nou commission bann lapon. Right? Sa se bann achievement ki mo fer a la CWA. Apre, lerla, sa lekip la inn sanze. Letan an 2014, kot ena, zot apel sa Flying Squad. Wi. Lerla, mwa, mo ti transfer, mo ti al dan lesid. Wi. Me depi, mo'nn travay, e an 2021, septanm, mo'nn pran retret. Zisteman, ou pe koz, ena boukou bann travay ki ou'nn fer, nou pe trouve bann travay, li paret ase challenging. Ki bann challenge ki ou'nn kapav inn fer fas a la CWA? Oh, mo pou kapav dir boukou, me mo pou nom enn de ki serye, ki ziska zordi pe servi. Par exanp, ti ena Richon Zamblon, ti ena enn lasours. Kot mem le CWA, le management de la CWA dalor, pa ti ena trust ki kapav met sa lasours la. Zot ti dir delo la pa bon. Mwa, mo'nn fer laboratwar teste delo, mo'nn fer Water Resources teste so flow dan Brisée Verdure. Nou'nn gagn 1300 met kib, ziska zordi ankor pe servi. Ena Pon Lardier, kot ena enn larivier laba, 24 000 met kib pe al dan lamer, toultan mo'nn pes, ar le management, mo dir, bizin servi sa, bizin servi sa. Kot mo lekip inn vinn, nou'nn met lapon, ziska zordi, la, pou al fer dam tou laba. Ti ena enn lapon dan le nor, Tisenn, dan Rivière du Rempart. 10 an lapon la anba later. 2400 met kib, boukou sa. Si 2400 met kib, nou kapav dir 2500 met, 3000 dimoun kapav gagn sa delo la. Right? Sa ti anba later, pa pe servi. E la CWA ti ena enn belief, ti ena enn ti krwar ki delo la pa bon. Mo'nn fer Water Resources vini, teste flow, mo'nn fer laboratwar vini teste so delo, nou'nn trouve delo ziska zordi pe servi sa delo la, inn mem fer rezervwar laba. A Lamitie, zot inn fer enn rezervwar pou gagn sa delo la. Sa se bann achievement ki mo bien, ki zordi, kouma dan mo leker, mo bien kontan. Aster nou ena ankor, mo ena Rivière des Anguilles. Fek mo trouv lor televizion, zot inn commission enn Larivière des Anguilles. Kot mo'nn lager, mo'nn poz 4 kilomet tiyo. kot zot pa ti les mwa, kot zot dir mwa, le management dir, le minister pe dir, Rivière des Anguilles dam pe vini, fini met dan bidze, nou pa konekte. 2017, mo ena video, mo ena tou lor la. Ki nou ti konekte, mo fini poz tiyo, mo ti fini fer koneksion, la zot met pressure filter, dimoun pe servi sa, pou gagn 2500 met kib delo ladan. Sa mo bann kler, mo bann, ena enn lot ankor, larivier Laso, Rose Belle, kan mo ti dan lesid, ena enn larivier, ena 2000 met kib. Sa larivier la, mo'nn idantifie, mo'nn ale, nou konekte, nou met sa dan rezerv Balisson, Rose Belle, so problem inn fini ar delo. Me sa mo ena ankor, koumsa mo ena lapomp Samarel ki ti pe dormi, pa ti pe fer. Mo ena klini enn lapomp 6000 met kib anba later pandan 6 an, pa'nn konekte. Mwa, mo'nn konekte sa, mo'nn avoy dilo dan South East Coast. Me sa, ek mo lekip, hein, mo lekip, me sa tann travay la nou. Mamadbandoo, tou dimoun konn ou, ou enn dimoun tre popiler, ou finn konkerir boukou leker bann dimoun atraver Moris, nou bizin dir, mem bann politisien de tou bor, ena mem bann media ki'nn ase flat ou, ki enn zafer tre rar. Kouma ou'nn arive koumsi fer ou plas dan lasosiete? E mo pou dir, ena de mo dord. Ena enn zafer ki stenn dan mo leker, kot mo mama ki mor la 52 an. Li ti dir mwa, personn pa pe get twa, Kreater pe get twa. Per li, per Kreater, pa bizin per personn, travay avek integrite, apre, done tan ki to kapav. Me kan mo rant travay, mo mama ti bien kontan. Mo ti ena sink ser, mo tousel garson. Me bon, papa ti enn pwasonie, ti, bon, nou ti mizer. Me lerla mo'nn travay avek integrite. Apre mo'nn met CWA first, people first. Mo'nn met dimoun avan. Mo leker gro, mo'nn met dimoun avan e mo'nn servi dimoun. Donk, pou ou, pa ti ena politik, pa ti ena kouler, pa ti ena ras, pa ti ena... 45 an mo'nn travay CWA, an 1979, an tou premie minis mo'nn travay, e tou, kouma ou dir, tou politisien sonn mwa. Tou politisien sonn mwa kan ena problem, parski mo telefonn ti afise lor Facebook, mo telefonn ti met lor lagazet, mo telefonn dan tou bann siwala, tou bann moske, tou bann legliz ena. Dan Grand Bassin, mo ti pe res enn semenn laba, mwa ek mo lekip, ek mo kamion delo. E mwa, mo travay, sete al rod bann lasours, al zwenn bann ansien travayer, ansien abitan ki konn bann lasours, bann larivier. Mwa, mo ale, mo al rod sa. Mo gete kot mo kapav commission bann larivier la, kot mo kapav met dilo dan lalinn, kot mo kapav met sourir dan enn leker. E mo fer tou dan enn mo dord ki apel integrite, ki mo pa get pou mwa. Integrite, se sa le mo kle? Se lintegrite ek dedication. De zafer, mo pou dir, run in parallel. Savedir, integrite ou integ, ek dedication ek lamour. Savedir, mo pa trouv fatig, mo gagn plezir kan mo fer enn zafer. Mo rapel enn lot ti zafer dan Latapi. Ti enn madam ti pe, bann la inn donn li enn papie 27 000 roupi. Sa madam la, se enn madam kretienn. Sa madam, so misie malad, so piti malad, li dir mwa, mo pa gagn delo. Mo fer li fouye pou tiyo, mo fer CWA amand so bil a 3000 roupi. Sa madam la dir mwa, li dir mwa, avan mo priye pou mo mari, pou mo zanfan ki malad, mo priye pou ou, misie Maman. Be sa bann kiksoz koumsa ki nou fer, dimoun inn kontan. Apre, enn zafer ki si ou trouve, mo ti pe met lor Facebook lontan, ki mo travay ek mo lame, parski mo enn plonbie. Mo swiv, mo konn beton, mo konn mason, mo konn plonbri. Kan zouvrie pa konn enn travay, mwa mo konn travay la. Pa pou ena enn zouvrie CWA dan mo lepok ki mie kapav manie zouti ki mwa. Right? Me sa, apre mo donn lexanp, mo rant dan santie, mo rant dan transe, e mo dir zot ki bizin fer, e sa. Ou finn mem et dekore par la République de Maurice. E wi, se an 2012 ki mo'nn dekore par le gouvernman d'alors, ki mo'nn gagn enn dekor PDSM. E sa ti enn gran zafer pou mo fami, pou mo garson ki Lafrans, ti bien kontan, pou mwa osi, sa bien sa. Me an sis de sa, sa lane la, mem mo ti, sa lane 2022, mem mo ti an retret, mo gagn Mauricien de l'année. Mo nome ansam, ti ena le ziz Jugurnath ki nome, ti ena misie Gujadhur, ti ena Bruno Laurent e enn lot misie ki ti fer lagrev de la fin. Mo osi, mo trouv mo nom, enn sirpriz, le 31 desam, le premie, mo trouv mo nom lor lagazet, mo dekore. E an sis de sa, mo dekore par plizier asosiasion, plizier, dan Triolet, mo dekore par le prezidan di vilaz, mo dekore Grand Gaube, e Grand Gaube, mem bann apel mwa lanfan de Grand Gaube laba. Kan ena problem, mo ale, mo al gete. Mo dekore par Ramsena, enn sosiete indou dan Paillote, e mo dekore dan Trou d'Eau Douce. Mo ti fer enn travay ki dimoun pa ti gagn delo pandan plizier lane, mo ti fer enn koneksion, bann gagn delo. Me par sa, me sa devre incentive, e mo dir sa, bann sa ki pe vinn apre mwa, met dimoun avan, met CWA avan, dilo se lavi, gagn benediksion kan donn dilo. Enn lot plezir kan donn dimoun dilo. Nou trouve, mem ou a la retret, ou touzour et solisite sur le terrain. E mo pou dir ou, mem zordi, lematin, misie Pougnet dan Rivière Noire dir mwa pena delo. Yer swar, enn madam Jagoo dan Fig an Flak dir mwa, enn vwazin pena delo. Sa toulezour sa. E ki mo fer sa? Me mem ou a la retret, ou touzour kapav ed bann la? Ben, bien sir, mo fer sa parski CWA ena enn WhatsApp. CWA, mo konn bann ofisie zot nom. Mo konn misie Sunil Gopal ki direkter kominikasion, ki enn dimoun very helpful. Apre, mo avoy sa le chief operative, misie Matadine, li get si misie Matadine ouver so portab zordi, li pou trouve gramatin mo avoy li mesaz. Mo avoy misie Sunil Gopal, e defwa mo avoy madam Dorina mesaz. Pou mwa, si enn dimoun sonn mwa, si enn reket vinn a mwa, li fer mwa dimal si mo pa deliver. E mo reavoy sa dimoun la sa mesaz ki mo avoye la. Mo rekopi sa mesaz la, mo avoy sa dimoun la. E mem dan Fig an Flak, ena bann fors viv, ena misie Ben Ramaldao, ki mo ena enn bel respe pou li, enn bel lestim pou li. Ena, mo ti Comores de, trwa semenn de sela. Li dir, "Mamad, to lwin, pa gagn trakase kote dilo, twa. Sa nou pou get sa isi." Misie Ramaldao ti pe tann mwa, li bizin dir, li dir, "Mamad," li dir mwa, "be pa gagn traka kote dilo." Li sonn mwa, mo ti Comores, li dir mwa, "Nou pou get sa isi." Me pou mwa, kone dilo 45 an, mo dan CWA, mo viv CWA. Mo pa'nn get maryaz, mo bann amenn zanfan pa'nn al maryaz, mo pa'nn get zanfan pe al airport, mo garson pe vini, mo viv CWA, mo dezene, dine dan CWA. Zisteman, ou pe koz lor zafer zanfan, madam, kouma ou ti pe cope lavi travay ek lavi profesionel? Mo madam, li bizin akostom li, li bizin aziste li, li bizin aziste li. Mo de zanfan bien konpreansib, e mo zanfan, aster li gran, me depi mo zanfan tipti, mo garson vinn kit mo manze dan CWA Rose Hill, vinn kit mo dine, mo manze, mwa mo bizin kontign travay, sirtou kan mo ti head coordinator, mo ti santi ki the responsibility is on me, the trust entrusted to me, I must deliver the goods. Mamad Bundhoo, ki ou proze davenir? Ekoute, mwa, mo willing pou ed la CWA, mo willing pou donn mo konesans. Kouma yer, pa pli tar ki yer, Grand Gaube vinn invit mwa, kot ti ena bann parlmanter osi, mo pa ti kone sipa ena bann parlmanter laba. E abitan Grand Gaube vinn apel mwa, mo koz, zot pe fer enn launching pou enn rainwater harvesting, kot mo donn mo lide, kot mo dir mo willing, parski mo plonbie, mo kapav ede, kot mo dir mo pwin de vi lor sistem delo dan Moris. Kot mo sagrin selman, parski nou ena 64 poursan delo pe perdi dan Moris. CWA bizin trouve pou met enn lekip ki apel Leak Detection Team, pou kapav al rod bann fwit invizib anba later, pou kapav adres sa problem la. San kwa nou pou met dilo, nou met dilo, dilo, nou pou fon piblik pe defonse. Nou bizin fer sa. Dilo, lapli tom plis ki 3 met lapli par lane. Dilo pe al ver lamer. Samem ki mwa, mo'nn konekte bann rivier, mo'nn fer tou. E napa zot anpes mwa konekte kot mwa Baie du Cap, rivier Baie du Cap, dan lesid. Mo'nn ale, mo'nn gete, zot ti dir mwa, avoy, fer plan, fer, mo'nn avoy sa proze la, zot pa les mwa, dernieman la, inn konekte, inn kout apepre 40 milion. E mwa, in-house, mo ti pou fer sa. E tou relief mo ti gagn, mo ti ena mo lekip tou. Me proze lavenir, se mo willing pou ed CWA, mo willing pou ed lanasion, mo willing pou ed mo pei, parski mo zanfan, so zanfan bizin viv ladan. Apre, mwa, mo'nn gagn travay o CWA, mo rekonesan. Mo ena de zanfan, inn aprann, inn aprann Langleter, inn aprann Lafrans. Mwa, ziska zordi 65 an, mo an bonn sante, mo ankor pe, mo konsiltan Sotravic, mo travay CWA, Sotravic inn apel mwa. Depi lane ziska zordi, 8 mwa, mo'nn al sis, trwa fwa mo'nn ale vini Komor, konsiltan pou Sotravic. Laba, mo fer bann gro travay, rezervwar, waterproofing, kas bann rezervwar, fer bann sorti dan bann rezervwar, e mo'nn get bann problem lor lani. Kot mem laba, lekip de SONEDE, kom CWA isi, apel sa SONEDE, bann la bien, bien kontan, mem le konsiltan bien kontan mwa laba. Mo very happy, mo very happy. Enn mo de lafin, Mamad Bundhoo, ena kik konsey a bann zenn de nos jours ki pe petet, zot pe rant, mintnan zot pe rant dan le domenn, peu importe le métier? E mo pou dir bann zenn, zis liniversite, li pa sifi. Mwa, mo pa al liniversite, mo al liniversite de fwa. Lakoz CWA, mo tro gagn kol, mo bizin kite vini. Me mo'nn aprann par momem, mo'nn aprann bann ti kour teknik, be zordi, mo bizin met lame dan lapat. Bizin sa ki ou aprann, ena physics, applied physics. Mathematics, applied mathematics. Ou kapav ena de fizi dan ou lerin, enn voler rantre, ou pena leker, ou pa pou kapav tire. Be ou kapav ena enn bout, enn dibwa, ou kapav fer voler galoupe. Savedir se aplikasion. Mo pou dir aprann, integrite, dedikasion. Apre, kan nou done, nou regagne sa. Parski Seki sir, nou bizin kit later enn zour, nous possédons, franse dir, que ce que nous donnons. Savedir, si nou donn ar lamitie, nou donn ar nou konesans, e mo pas CWA, mo kapav dir mo enn dimoun integ, mo kapav dir mo'nn fer kiksoz dan CWA, Lil Moris konn mwa, kot mo ale, mo ena kamarad, kot mo ale, dimoun kontan mwa, mo happy, me mo dir, donn delo, li parey kouma donn au pauvre, prête à Dieu, donn delo, ena benediksion ladan. Enn ledan zame mo'nn rase, mo very happy, mo lasante bon, ziska zordi mo fer lexersis, mo travay plonbie, mo gagn kaz, dimoun solisit mwa, enn lor lot, me nou dir, donn ar bon santiman, nou pou retourne. Mersi. Mersi. Vwala, nou finn ariv alafin de nou interview. Stay tuned, nou retrouv zot lasemenn prosenn avek enn nouvo invite.